Amek i ɣ-d-yettwalin lawan-a, dini azul fell-awen ɣer ttiɛad Ilmeẓyen DZ, akken tennumem yal tikkelt ttilin yid-neɣ inebgawen imaynuten, yal yiwen anda yettidir neɣ leḥric n wayed iqeddec, neɣ yal aḥric, wa di ccna, wa d tidukla tadelsant, wa d la poésie neɣ d tamedyazt. Dɣa ad nɛeddi mebla leɛḍil ɣer inebgawen i d-yerzan ass-agi-ni. Ad nruḥ ɣer ccna, imi ɣ-d-yerza yiwen ilemẓi Waɛrab Meccuc, netta yerza-aneɣ si taddart n At Tudert, di tɣiwant n Wat Wasif, neɣ tɣiwant n At Tudert, la daïra n Wat Wasif. Waɛrab, azul fell-ak. Azul a Mumuḥ, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-nwen. Tanemmirt a Waɛrab. Akka i d-nenna ass-agi ad tili, neɣ ad nefk azal daɣen i tmedyazt, imi yella yid-neɣ yiwen ilemẓi ɣ-d-yerzan s Nat Ṣella, wagi d Ɛadel Weld Crif. Ɛadel, azul fell-ak. Weld Yusef. Weld Yusef, azul fell-ak. Azul fell-ak, Muḥ, merci pour cette invitation. Akka, Ɛadel Weld Yusef, suref-iyi, Ɛid Weld Crif. Akka, Ɛadel, nnaɣ-d netta yerza-aneɣ deg At Ṣella. Syin akkin, ad nruḥ daɣen ɣer yiwet tidukla tadelsant umi qqaren, neɣ isem-is Tamusni. Dɣa ad tt-id-nissin akka gar-aneɣ kra n lweqt. Sin daɣen ilmeẓyen ɣ-d-yerzan si tɣiwant n At Wagnun neɣ si Tqubɛin. Ad nezwir si Yasin Muxtari. Yasin, azul fell-ak. Azul fell-ak a Mumuḥ, azul fell-awen, azul i wigad akk i ɣ-d-yettwalin akka lawan-agi, Yasin, azul fell-awen. Ɛṭaken ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem ar dagi, c'est vraiment un plaisir. Tanemmirt a Yasin, daɣen yedda-d uɛeggal nniḍen akked Yasin, akked-neɣ wigi d iɛeggalen n tidukla tadelsant Tamusni, wagi d Ɣilas Ḥeddad. Ɣilas, azul fell-ak. Azul fell-ak a Mumuḥ, azul akk i yimsefliden s umata. Tanemmirt-nwen ula d kunwi imi tellam yid-neɣ. Wagi ihi d ahil ara d-teẓrem yid-neɣ di teɣzi n ssaɛa. Daɣen, mebla ma nettu inebgi yettilin yal ass yid-neɣ, neɣ yal tadwilt, DJ Riyam, ad s-nini azul i DJ Riyam. Ihi ur nettɛeṭṭil ara, ad nɛeddi ɣer inebgawen, ahat tebɣam ad teẓrem amek ttidiren inebgawen, imi ddeqs akka daɣen tufirin, yal tikkelt i d-nessekfal d inebgawen-nneɣ. Ad nezwir s Waɛrab. Waɛrab netta yiwen ilemẓi, 18 kan iseggasen di leɛmer-is, yexdem l'album amezwaru, mebla ccek mačči d ayen isehlen. Waɛrab, ad ruḥeɣ di tazwara, keččini d yiwen ilemẓi ixedmen, nniɣ-d l'album, 18 kan iseggasen txedmeḍ l'album. Wi yufan akka ad ɣ-d-temmeslayeḍ, yeɛni amek i tserseḍ iqeddimen-ik imezwura di ccna? Akken i k-d-nniɣ seg dinna, a Mumuḥ, ccna-agi bdiɣ s isefra, lliɣ xeddmeɣ isefra, yuɣal rniɣ-as aẓawan, lmusiqa. Yuɣal lansiɣ xedmeɣ premier album. Nniɣ-as pourquoi pas, nniɣ-as ahat ad d-rnuɣ kra i ccna n Leqbayel. Akka, ad d-ternuḍ, mebla ccek, Allah ibarek, imi mazal-ik temẓiyeḍ, abrid iḍul. Dɣa ma yella nemmeslay-d akkagini ɣef tmedyazt, tenniḍ-d bdiɣ s imeslayen, syin akken terniḍ aẓawan neɣ lmusiqa. Dɣa wi yufan akka ad ɣ-d-temmeslay ciṭuḥ amek tebdiḍ ula d keččini tamedyazt, ahat yella win i d-tufiḍ iɛawen-ik, neɣ d ayen tettḥalfiḍ, tettas-ik-id l'inspiration, tettaruḍ? D ayen ḥemmleɣ. Isefra xeddmeɣ-ten axaṭer d leḥmala. Mkul ma tḥemmleḍ lḥaǧa, ad tessiyeḍ, ad txedmeḍ, ad tɛerḍeḍ, ad treqqaḍ akken iwata. D annect-nni i yi-ǧǧan ad xedmeɣ isefra, akken ssefrayen akk wiyaḍ s umata, am icennayen akk nniḍen. Akka, d ayen i ɣ-iceɣben akk. Akka, dɣa mi d-nemmeslay ɣef imeslayen, keččini s imeslayen, iẓuɣer-ik lḥal i wakken ad truḥeḍ ɣer lmusiqa, u ad txedmeḍ l'album. Ad nuɣal ad d-nemmeslay, yeɛni, ciṭuḥ ɣef l'album i txedmeḍ. Dɣa inebgi nniḍen wagi d Ɛadel Weld Yusef, netta daɣen nenna-d d tamedyazt i yettaru, bla ccek ass-agi ad ɣ-tezzuznem s imeslayen. Ɛadel, i keččini, ahat d ayen tḥemmleḍ akken i d-yenna Waɛrab, neɣ tufiḍ déjà yella wi yuran deg uxxam, syin akka tewwiḍ-d abrid-is? Acu ak-d-iniɣ, Mumuḥ, la poésie-agi akken i d ak-d-nniɣ, abrid amezwaru, ça se donne pas. Nekkini, la poésie-agi xeddmeɣ-tt à propos n wayen ttḥulfuɣ, n wayen ɛaceɣ. En même temps, la, ak-d-iniɣ, llan wagad yellan ɣer yidisan-iw, ama ar uwelleh ttwellihen-iyi, ama imi ara kfuɣ akkagi asefru, ttakeɣ-asent ttwalint, anda yella lexṣaṣ rennun-as, anda izad tekksen-as. Akka i d-bdiɣ. Wigi, yeɛni, imeslayen, Ɛadel, neẓra keččini d yiwen ahat i yebdan leqdic adelsan, ahat llant, neɣ tella tdukla deg wayed i d-tekkreḍ, txedmeḍ, yeɛni, ddeqs. Wi yufan akka ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ, ahat d ayen i daɣen i k-iɛawnen ula d keččini, mi txedmeḍ tamedyazt, ahat temmugreḍ daɣen wid i k-iɛawnen, wid i k-ittwellihen. D ṣṣeḥ a Mumuḥ, tura ad k-d-iniɣ, Llan wagad aɣ-iɛawnen, ur k-d-iniɣ ulac, llan wagad aɣ-iɛawnen. Mais le fruit, c'est mon propre fruit, xeddmeɣ le fruit-inu. Llan dinna di taddart, taddart At Sellan en général, déjà, sen-ssawaḍeɣ sslam. Fkan-iyi-d afud. Ama di le domaine la poésie, ama di ccna daɣen, akinna ula d nekk lḥiɣ deg yiwen umecwar n ccna. Et puis d nitni i d-isawḍen ass-agi ɣer le plateau-agi gar-awen. Akka, mi tselmeḍ ɣef At Sellan, ttsellim akk ɣef At Sellan, tudrin akk i s-d-izzin, tudrin Leqbayel s umata, neɣ wid aɣ-d-ittwalin anda ma llan, imi neẓra akka ddeqs aɣ-d-ittwalin ula akin i lebḥer, ṭṭafaren tadwilt ilmeẓyen DZ, ad nsellem fell-asen. Syin akin ad d-uɣaleɣ ɣer leqdic, tidukla Tamusni, tidukla tadelsant, Yasin, nenna-d di tazwara, kunwi d yiwet tidukla, yeɛni, i d-yennulfan, yeɛni, deg useggas n 2016, ddeqs leqdic yellan. Yiwen d yiwen dɣa, Yasin neɣ Ɣilas, wi yufan akka ad d-temmeslayem ula d kunwi, yeɛni, amek i ken-id-tusa tikti i wakken ad txedmem tidukla-agi? Nekni a Muḥ, tadukla-nneɣ tadelsant Tamusni n At Wagnun, d yiwet tdukla, am akka d-tenniḍ deg wawal-ik, i d-ixelqen kan yakan, donc 2016. Amek i ɣ-d-tusa tekti, am akken teẓriḍ, lǧiha-nneɣ n At Wagnun, nesɛa leqdic-agi illa pour un certain moment. Sina ɣur-s, ma tebɣiḍ, ixuṣ iseggasen-agi ineggura. Nekni, comme d ilmeẓyen, donc nxemmem, pourquoi pas, leqdic-nni ad iqqim, ad yili dima. D annect-agi i ɣ-ifkan afud, nxelq-d tadukli-nneɣ tadelsant. Akka, daɣen ma yella nemmeslay-d tidukla-agi n Yasin, neẓra netta d yiwen daɣen i ixeddmen akk ciṭuḥ lmusiqa, i ixeddmen ayennat. Ahat a Yasin, keččini, yeɛni tennummeḍ, yeɛni, kima zemreɣ ad d-iniɣ akka, i leqdic adelsan di lmusiqa, d ayen i k-iɛawnen ula d keččini i wakken ad tkecmeḍ tidukla-agi, tebɣiḍ ad ten-tɛawneḍ, ad sen-tefkeḍ afud? Nekkini ferḥeɣ mliḥ, mliḥ imi i d-nekri l'association-agi, parce que tella déjà nettaktivi avant, umbeɛd soit ils ont lâché cwiya, alors nekri-d l'association-agi i wakken ad d-nerr, akken qqaren, ad s-d-nerr udem i la culture. Syin akkin ad nefk l'occasion i les jeunes, ilmeẓyen akk i d-ittenkaren, ama de différents iḥricen irkelli. Safi, nekri-d l'association-agi i wakken nettwali mbeɛid i wigad yesɛan un don, ama di le dessin, ama di le théâtre, ama di le chant. Akka, ddeqs les ateliers tesɛam, ama d taklut, ama d amezgun, ama d ccna. Ad nuɣal ad nemmeslay fell-asen, ad nuɣal ciṭuḥ ɣer ccna, imi yella Warab dagi yid-neɣ. Dɣa, Warab, nemmeslay-d ɣef l'album i d-iffɣen deg ussan-agi kan iɛeddan. Wi yufan ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ, ad txedmeḍ setta tezlatin, teskelseḍ setta tezlatin deg-s. Wi yufan akka ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ, syin akkin ad nruḥ ad nsel i lmusiqa. Bdiɣ asekles-agi, bdiɣ-t meqbel cḥal aya, ssefrayeɣ, yuɣal rniɣ-as aẓawel, xemmeɣ, nniɣ-as ad xemmeɣ l'album, yuɣal nniɣ-asen deg uxxam, nniɣ-as i yemma, xwali, irkelli, nniɣ-asen aql-i sɛiɣ tizlatin, bɣiɣ ad xemmeɣ un album, acu qqaren, fkan-iyi tagnit. Qbel ad nruḥ ɣer l'album, yeɛni seg dinna, yemma-k, Allah ibarek, ḥkaya taqsiṭ, tenna-k yal tikkelt mi truḥ ɣer lakul, tettaṭṭaf-as-d les cours-ines. Tenna-k ass-nni, tenna-yas, ay am-d-aruɣ ɣef le bureau, ḥkan taqsiṭ. Ih, tagi tella aseggas iɛeddan. Teǧǧa-yi ḥefḍeɣ, teǧǧa-yi deg uxxam ḥefḍeɣ, nettat teffeɣ. Mi d-tuɣal, nekkini ur ḥmileɣ ad ḥefḍeɣ. Am nekk am arrac nniḍen, ulac wi iḥemmlen ad ḥefḍen. Teǧǧa-yi, nekkini ḥemmleɣ isefra. Lmumu-nni d iyi-teǧǧa, nekkini ddmeɣ tawerqet, ddmeɣ tawerqet, dɣa ssefrayeɣ. Ssefrayeɣ, nniɣ-as ahat ad d-tekcem, ad s-iniɣ ḥefḍeɣ, ay tamen. Mi d-tekcem, nniɣ-as, teqqar ad k-d-ṭṭfeɣ. Mi d-truḥ i d-teṭṭef akkenni, tufa ur ẓriɣ qiḥ. Après tḍal, tḍal daxel ukayi, tufa-k teqqar acu-t wagi. Nniɣ-as a yemma Allah ɣaleb, nniɣ-as ḥemmleɣ ccna. Isefra. Isefra, Allah ɣaleb, leqraya tekcem akk. Syin akkin, nettat i k-yefkan afud i wakken ad tedduḍ ɣer zdat. Tefka-yi afud, xali yenna daɣen i yellan di Fransa yefka-yi afud, xwali akken ma llan, imeddukal, llan wigad i ibedden yid-i, nniɣ, aɛṭikum ṣṣaḥa, bedden yid-i, lxir-nsen d ameqqran. Akka, l'album-inek, amek i s-tsemmaḍ a Warab? A tagmat-nni yerẓen. Tagmat-nni yerẓen, imeslayen keččini i ten-yuran. D nekk i ten-yuran. Ad s-iniɣ kan i DJ Ria ma yewjed l'extrait, tagmat, ad ɣ-t-id-yefk. Muqleɣ s afus i yewten, ufiɣ-d gma-nni n tasa. Amek i cuḥḥen yiɛdawen mi d-zewren deg-i watma. Muqleɣ s afus i yewten, ufiɣ-d gma-nni n tasa. Amek i cuḥḥen yiɛdawen mi d-zewren deg-i watma. I gma d acu k-yuɣen am akka i tbeddleḍ ass-a? Ma tenni-k-id sferɣen ɣas ur ssemḥas ara. I gma d acu k-yuɣen am akka i tbeddleḍ ass-a? Ma tenni-k-id sferɣen ɣas ur ssemḥas ara. A tagmat-nni yerẓen tejbirt-nni m-d-nga, mi teḥliḍ ad kem-snedfen widak ur nebɣi ara. A tagmat-nni yerẓen tejbirt-nni m-d-nga, mi teḥliḍ ad kem-snedfen widak ur nebɣi ara. Mel-iyi acu d ssebba, d yiwet tɛebbuḍt i ɣ-d-ifkan. Netturebba-d f lḥerma ɣef tegmat i d aɣ-weṣṣan. Mel-iyi acu d ssebba, d yiwet tɛebbuḍt i ɣ-d-ifkan. Netturebba-d f lḥerma ɣef tegmat i d aɣ-weṣṣan. Ass-a tbeddleḍ am tata, tnekreḍ tagmat yellan. Tekkseḍ ẓẓerb i leḥya, temḥiḍ akk leqder yellan. Ass-a tbeddleḍ am tata, tnekreḍ tagmat yellan. Tekkseḍ ẓẓerb i leḥya, temḥiḍ akk leqder yellan. Tagmat-nni yerẓen i tejbirt-nni m-d-nga, mi teḥliḍ ad kem-snedfen widak ur nebɣi ara. Tagmat-nni yerẓen i tejbirt-nni m-d-nga, mi teḥliḍ ad kem-snedfen widak ur nebɣi ara. Tanemmirt i Waɛrab, yeɛni d tizlit igerrzen, xas akka imeẓyen, umeɛna yexdem, yeɛni ayen iɛeǧben d tizlatin n cceɛbi, a Waɛrab. Tagi cceɛbi, gbaḥi tagi. Tagi xedmeɣ-tt, ma twaliḍ akka, xedmeɣ-tt f atmaten yebḍan, mačči s lebɣi-nsen. Bḍan s lebɣi n wiyaḍ. N wiyaḍ. Acu s-nniɣ di taɣect-agi, nniɣ-as, yir meṭṭu igan akka, d imi akka i d-nemserwi. Akka. Tsemma mačči d lebɣi, nniɣ-as, mačči d lebɣi-nsen. Mačči d lebɣi-nsen. Illa wi ikecmen gar-asen, ibḍa-ten. Ibḍa-ten. Tfehmeḍ-iyi? Akka, dɣa isental-agi, a Waɛrab, d ayen tettwaliḍ di tmetti i tettaruḍ, d ayen i iḥuzen, a Waɛrab? D ayen i ttwaliɣ généralement, d ayen i ttwaliɣ. D ayen i ttwaliɣ i xeddmeɣ. I tettaruḍ. Dɣa mi d-ttmeslayeɣ akka ɣef, yeɛni, ɣef yisentalen neɣ les sujets i tettaruḍ, dɣa ad steqsiɣ Ɛadel. Ɛadel, ula d keččini, tamedyazt akken i d-nenna, ula netta tcudd lwelha-s zik ɣer yimeslayen, syin akken yexdem ccna. I keččini mi ara tettaruḍ akka tamedyazt neɣ isentalen tettextireḍ, d ayen tettwaliḍ di tmetti, d ayen iḥuzen Ɛadel, wi yufan akka ad d-temmeslayeḍ ula d kečč ciṭuḥ. Généralement, Muḥ, nekkini wellah, d ayen i k-iḥuzen. Xeddmeɣ ayen d-iḥuzen. Akka, yemxalaf, yeɛni. Beaucoup plus xeddmeɣ ayen d-iḥuzen. U c'est automatiquement daɣen akkin-a, ttɛiciɣ ayen ɛacen wiyaḍ, voilà, xeddmeɣ un peu de tout. Acu isental ɣef turiḍ akk, Ɛadel? Akka, xedmeɣ ɣef ugujil, xedmeɣ ɣef ubab, xedmeɣ ɣef tyemmat, xedmeɣ ɣef tayri, xedmeɣ un peu de tout, xedmeɣ di yal titre, xedmeɣ. Akka, wi yufan aɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ, neɣ aɣ-d-teɣreḍ xerṣum i tmezlit deg wayen tettaruḍ, d acu aɣ-d-tewwiḍ qbel ass-agi-ni? Ass-agi nruḥ-d s waṭas n wahilen, d acu, ad awen-d-nawi yiwen, wagi d ayen xedmeɣ, d ayen ɛaceɣ nekkini. Nniɣ-as tidi umeɣbun. Tidi umeɣbun. Ihi. Deg wawal qqareɣ-as, a wid itetten tidi, bezzaf i tɛeddam tilas. Ur teffirem ɣef sidi, kra yeḍran tebnam fell-as. Lmumen lḥeqq d aḥbib-is, ulac wara t-id-yecbun. Yennuɣna yufa leɛtab-is, Ɣef i ččan tid umeɣbun, ur fkin ayla-s i bab-is, nekren-t ɛemden ar t-ɣbun. Yal wa ad yemmager leḥsab-is, ar wexjiḍ assen ma teɣbu. Ddunit tessufeɣ leɛqel i wi llan d yir lɣani. Ɣer leqseb yal ass imuqel, awi-d kan ad yesnerni. Yettu si ddunit ad yenqel, ur yettawi yid-s ayenni. Ulac i yecban leɛqel, iḥṣa ddunit d lfani. Win akken yeččan tidi, iɣil yeḥrec yessenser, ur tecfi ccfaqa d tugdi, yekkes ɣef wudem-is sser. Ad yaweḍ afus n Sidi, yiwen mačči ad yenser, di ḍḍiq din ad iɛeddi, ad yaf iman-is yexṣer. Efk-as i umeɣbun lḥeqq-is, ur ttraǧu ad t-id-yessuter. Ur ttili d ssebba lxiq-is, ur d-yusi ɣur-k ad k-yemter. Muqel kan wi ddan s lqis, nadi ad k-iban later. Acḥal ɛziz ssuq-is, lmetl-is ɣas ad d-ikeṭṭer. Tanemmirt. Tanemmirt, Ɛadel, nniɣ-d ass-agi-ni, yeɛni, Allah ibarek, aɣ-tzuznem s imeslayen, ama d keččini, ama d Waɛrab, ad ttmektiɣ, yeɛni, keččini, yeɛni, ddeqs akka n tmedyazt i turaḍ, Ɛadel Weld Yusef, ad nuɣal ɣur-k, daɣen ad nuɣal ciṭuḥ ar leqdic adelsan, syin akkin mazal ddeqs akka i d-nniɣ, i d-tewwiḍ yid-k. Ad uɣaleɣ ɣur-wen, Ɣilas d Yasin. Yeɛni tidukla 2016 i tettwaxdam. Lumeɛna syin akkin ddeqs n leqdic i yellan, mačči d yiwen, mačči d sin, yenna-d Yasin seg yenna l'atelier n le dessin neɣ taklut n ccna, amezgun. Dɣa wi yufan ad ɣ-d-meslam, yeɛni, i tikkelt tamezwarut, neɣ aqdim amezwarut, ahat mebla ccek iwɛer ciṭuḥ i wakken ad turganizim lḥaǧa. Ma akka i d-nniɣ, Allah ibarek, déjà Yasin atan dagi, la coordination, akka, yeṭṭef timecṭaḥ timeqqranin. Exactement. Wi yufan akka ad ɣ-d-meslam ciṭuḥ. Bon, tura nekni a Muḥ, akken i d-nniɣ seg llin-agi, nniɣ-ak-d, tadukli-nneɣ texleq-d kan akkagi, mačči ddeqs aya. D acu kan, tadrimt ur ɣ-tekcim ara armi d décembre-agi iɛeddan 2017. 17, ih. Nekni, am akken teẓriḍ, nniɣ-ak s lḥir i nurǧa annect-nni, am nekk, am yiɛeggalen irkelli n tdukli. D Nnayer i d-yusan, donc, l'occasion tamezwarut. Ad tesfuglem Yennayer. Anida ur nestehza ara, nexdem leqdic meqqer. Bon, ahat yusa-yaɣ-d yewɛer ciṭuḥ, axaṭer ur nesɛi ara, ahat ma tebɣiḍ, ttejriba neɣ l'expérience, akka, am akken teẓriḍ d ijdiden. D acu kan, s lemɛawna n wiyaḍ merra, donc nexdem un travail quand même, ad d-nini ahat ddeqs. D leqdic i d-illan meqqer, anida nexdem un gala artistique, l'exposition de l'arabe kabyle, l'exposition artisanale, l'exposition de livres. De livres. Donc, annect-agi d ayen yettwaxedmen di Yennayer. Akka, ad uɣaleɣ ɣer Yasin, Yasin Seglina, keččini tefkiḍ-iyi-d, yeɛni, tagnit i wakken ad yi-d-tefkeḍ ɣer aseqsi nniḍen, imi i yi-d-temmeslayeḍ, yeɛni, tebɣiḍ ad d-tiniḍ nxeddem-d ddeqs les ateliers, ama d ccna, ama d taklut, ama d. Ahat kunwi daɣen, iswi-nwen, ass-agi-nni d ilmeẓyen, Allah ibarek, ad teddum ɣer zdat, mi ahat daɣen tesɛam iswi nniḍen, ad tjebdem ilmeẓyen-agi i d-iteddun, yal yiwen ahat d aḥric deg wacu iḥemmel neɣ d acu, i wakken ad d-ikcem ɣer tidukla-agi. Nekni, akka i d-yenna urfiq-iw Ɣilas, yeɛni iswi-nwen mačči kan d axeddim. Iswi-nwen mačči kan d axeddim. Iswi-nneɣ iruḥ mbaɛid. Ay d-iniɣ iruḥ mbaɛid, aṭas i nesɛa, Allah ibarek, ama d afennan, ama di le dessin, ama di la poésie, ama di le théâtre. Syin akin, nebɣa ad sen-nefk l'occasion i wakken ad d-banen, i wakken ad sɛun l'occasion ad d-ssufɣen ayen yellan daxel-nsen. Akka, alors on a créé l'association-agi, ce qui fait nexdem-as un siège, le foyer de jeunes, ar ɣur-neɣ i Wagennun. I Wagennun, Allah ibarek. Umbeɛd, aql-aɣ ad nettaktivi, akka i d-yenna urfiq-iw Ɣilas, Yennayer, nfitti-t, nfitti Yennayer, nefka l'occasion icennayen i d-yusan ɛawnen-aɣ, ama d icennayen, ama d les musiciens, llan wagad-nneɣ, llan wid i d-yusan ansa nniḍen, dɣa ttakeɣ-asen akk sslam, ad farṣeɣ tagnit. Yella daɣen le concours-agi Jeune par excellence, nexdem, akka. Yeɛni, le concours-nni Jeune par excellence, yeɛni, qbel ad d-nemmeslayeḍ fell-as, nebɣa ad nwali kra n ttṣawer, yeɛni, dɣa n wass-nni, syin akin ad nuɣal ad nkemmel awal. S leḥqadar. Akka, nwala-d kra n ttṣawer, tigi cukkeɣ a Yasin sigad n yennayer. Tigi d l'exposition i nexdem yennayer i d-nwala akka tura, ama la robe kabyle, les plats traditionnels, afexxar, dɣa s-nini akk aṭas n ṣṣeḥḥa i widak i d-yerzan ar ɣur-neɣ, xedmen l'exposition, tanemmirt i yal yiwen, i yal yiwet, ama d win d-iwwin les livres, ama d win i d-iwwin afexxar, d tiqendyar n Leqbayel, s-nini akk aṭas n ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nsen d tameqqrant. Sin akin, yeɛni, nemmeslay-d seg llina, dɣa ɣef leqdic i d-yellan après le concours par excellence-nni, ad nkemmel deg wawal. Umbeɛd le 17 février, nexdem un concours jeune par excellence, anda yella le dessin, anda yella le théâtre, anda yella le chant, anda tella la danse, xilla i participen, xilla les jeunes, xilla d-yusan. D'ailleurs, zemreɣ ad k-d-iniɣ, qrib ur ɣ-d-ikufa lweqt, mais ḥemdullah, ɛeddan urkelli, ama d l'informatique daɣen bla ma ttuɣ, a-sen akk aṭas n ṣṣeḥḥa. Llan wid i d-yufraren, a Yasin? Llan wid i d-yufraren, nefka-yasen les cadeaux, i le 8 mars-nni. I le 8 mars-agi iɛeddan, akka i k-d-nniɣ, ɛeddaɣ-d ɣef wawal akufra lweqt bac ad sen-nefk les cadeaux akked les remerciements akked les diplômes d'honneur, les diplômes de participation. Alors, nefka-yasen-ten le gala-nni nexdem le 8 mars. Ad nuɣal ad nemmeslay daɣen ɣef wayen, ɣef leqdic i d-yellan, yeɛni, 8 mars, ass agraɣlan n tmeṭṭut. Ad d-uɣaleɣ ɣer ccna, imi yella Waɛrab yid-neɣ nfares tagnit, ass-agi yewwi-d l'album. Sin akin a Waɛrab, yeɛni, nemmeslay-d, yeɛni, ɣef tezlit tamezwarut, nettat i dɣa i txedmeḍ d isem i l'album-inek. Sin akin usant-d, neɣ teskelseḍ tizlatin nniḍen. Wi ufan ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ daɣen acu isentalen yellan daxel? Xedmeɣ, akka i d-tenniḍ sgelli, setta isentalen, six titres. Amezwaru xedmeɣ f tegmat, le titre n l'album dɣa amezwaru. Le deuxième titre, Aqbayli n wass-a. Wis tlata, A yemma, xedmeɣ-t f tyemmat. Wis ṛebɛa, Nnif aseṭṭaf. Wis xemsa, A nnger-im, ma d wis setta, Lxir. Akka, i tezlatin-agi nitni txedmeḍ-asen aẓawan, yeɛni imeslayen kečč i ten-ixedmen, mbeɛd txedmeḍ aẓawan, yeɛni d cceɛbi akk i txedmeḍ, neɣ yella ṣṣenf nniḍen? Style de cceɛbi xedmeɣ. Cceɛbi moderne. Après, llan les rythmes nniḍen, yella, tafeḍ, xedmeɣ Gbaḥi, xedmeɣ Leɛlawi, kat kat, folklore, xedmeɣ Heddi, Qbayli, Berwali. Xedmeɣ akk akka. Yeɛni leṣnaf yemxalafen, ad walaɣ kan di Ǧirim, yeɛni ma yella tewjed tezlit nniḍen, ad d-nsemḥes, wa d-nuɣal attan di lxaṭer-nwen, kunwi ɣ-d-yettwalin lawan-agi. Aqbayli n wass-a, yebra-yasent irkelli, teggra-d kan tinna, d nettat kan i yettwali. Aqbayli n wass-a, yebra-yasent irkelli, teggra-d kan tinna, d nettat kan i yettwali. Atan di lqahwa, neɣ iruḥ ad yecali, yezga dinna, si kullec ur d as-tecqi. Atan di lqahwa, neɣ iruḥ ad yecali, yezga dinna, si kullec ur d as-tecqi. Ur yesɛi lxedma, ur yesɛi asirem n lɣaci, siwa lǧiḥa neɣ yir awal deg yimi. Ur yesɛi lxedma, ur yesɛi asirem n lɣaci, siwa lǧiḥa neɣ yir awal deg yimi. Aqbayli n wass-a, yebra-yasent irkelli, teggra-d kan tinna, d nettat kan i yettwali. Aqbayli n wass-a, Yebra-yasent irkelli, teggra-d kan tinna, d nettat kan i yettwali. Tanemmirt, yeɛni, nwala, yeɛni, ayen iɛeǧben nekkini, Ɛadel, di Waɛrab, yeɛni, même si meẓẓi, lumeɛna yexdim ara, yeɛni, lfolklor, neɣ lkaṭkaṭ, nettwali tura ddeqs, yeɛni, icennayen iḥemmlen. Netta akkagi temẓi-s, yewwi-d, yeɛni, style nniḍen, même si d ceɛbi moderne akkagini, yextar lḥaǧa nniḍen, ahat keččini daɣen di ccna i telliḍ. Tura daɣen, Muḥ, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, je te remercie ɣef imeslayen am wigi, ama imeslayen, ama la musique i txedmeḍ. Surtout kunwi s imedyazen-agi, ttektilin imeslayen d akti. Wallah, yeɛṭih ṣṣeḥḥa, déjà, il est jeune, il est juste de 18 ans, ixeddem imeslayen am wigi, c'est vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D acu, a Muḥ, akka i d-tenniḍ, akken d-nniɣ nekk i d-yenna netta, abrid amezwaru, ixeddem ayen yettḥussu, ixeddem ayen yettwali, d ayen i t-yeǧǧan akkagi ad yaventuri ɣer zdat. Akka, dɣa ad rnuɣ kan ad steqsiɣ, a Waɛrab, mazal tesɛiḍ tamedyazt nniḍen? Xeddmeɣ, ih. Txeddmeḍ? Mazal xeddmeɣ, sɛiɣ tiqdimin, rennuɣ tijdidin. Ṣafi, llant teqdimin? Llant, ih. Ad sent-ternuḍ aẓawan? Ad sent-ternuɣ, ih. Ad k-id-steqsiɣ kan, yeɛni, ccna n cceɛbi iteddu deg-s mandolin, a Waɛrab, ur txemmemeḍ ara akkagini ad tlemdeḍ ciṭuḥ? Ttɛellimeɣ, ttɛellimeɣ amundul, awufan, ma ttafeɣ ad kecmeɣ l'institut, ad ɣreɣ xir f mundul. Ad ɣreɣ, ma ttafeɣ, yakk les instruments akkagi am lɛud, am umundul, ad ten-ttɛellimeɣ akk. Ncallah. Ad cwiṭ cwiṭ, ad nseyyi, cwiṭ cwiṭ, mazal-k tmeẓẓiyeḍ, mazal akken qqareɣ abrid ɣezzif, ncallah. Si ar ass-n ad d-tuɣaleḍ ad txedmeḍ amaynut, ad d-tuɣaleḍ s lamundul, neɣ s lɛud, ncallah. Ncallah. Ɛadel, ad nuɣal ɣur-k. Akka i d-tenniḍ, nekkini ttaruɣ ayen ttḥelfiɣ, ahat iḥulfan-ik mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d 10. Dɣa nekkini walaɣ ddeqs akka, Allah ibarek, isefra i d-tewwiḍ. Ɛadel, meqbel ad nruḥ ad nsel, yeɛni, un extrait nniḍen n tmedyazt-inek, ur txemmemeḍ ara akka ad txedmeḍ taktabt anda ara tjemɛeḍ akk isefra-inek, a Ɛadel? Wallah, a Muḥ, ccɣel tagi yella-yi di lbal, yella-yi di lbal, ça fait longtemps. D acu ara k-d-iniɣ, nekkini, a Muḥ, nniɣ-ak-d si tazwara, d yiwen d-yekkren si twacult taẓawalit, ur sɛiɣ ara akkagi afus lemɛawna. Xas tawacult taẓawalit, mi aqerru-k, Allah ibarek, yeččur s imeslayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Muḥ. Ur sɛiɣ ara akkagi afus lemɛawna, wakken ad xedmeɣ un CD neɣ ad xedmeɣ un livre. Mais ncallah, bientôt, ncallah, je prépare, ncallah, avec ces poèmes, je prépare de faire un album, neɣ de faire un livre, ncallah. Ncallah. Dɣa nferres tagnit, acu ara ɣ-d-ternuḍ, ad ɣ-d-teɣreḍ, Ɛadel? Yella yiwen umaynut nniḍen daɣen, akk wagi, tagi c'est une histoire, nniɣ-ak-id si tazwara, xeddmeɣ ayen ttḥussuɣ nekkini, ttḥussuɣ ayen iɛac umdan nniḍen. Tagi, c'est une histoire n yiwen ur nefki ara lqima i tmeṭṭut-is, neɣ, I tura ad ɣ-d-teɣreḍ l'extrait-is, neɣ ad t-id-teɣreḍ arkelli? Ad t-id-nɣer arkelli, arkelli. Ayani. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nniɣ-as, ttxil-m uɣal-d kan, axxam ala d am-n-issawal. Seg wasmi tbeddleḍ amkan, fell-i xerben akk leḥwal. Yis-m ur d-wwiɣ s lexbar, mi telliḍ zdat wallen-iw. Ɣefleɣ ddiɣ deg uɣebbar, lhiɣ ala d yiman-iw. Ass-a sliɣ i weɛbar, rgagiɣ mmektaɣ-d ussan-iw. D ttuba i ḍelbeɣ deg unejbar, ay d-yerr akk ccan-iw. Axxam yeqqel d arẓagan, seg wasmi seg-s i truḥeḍ. Ixef-iw idub ur yeggan, ay ul acḥal tjerḥeḍ. Mermdeɣ sɛiɣ inagan, ay aɛdaw kečč tferḥeḍ. Urfan ar ɣur-i zgan, semḥeɣ-am ad yi-tsemḥeḍ. Uɣal-d d ayen ad nezdi, ad kem-ɛahdeɣ a taḥurrit. Ma qqimeɣ akka weḥd-i, axxam yessewḥac diri-t. Qqel-d ad kem-afeɣ yid-i, ceɛfeɣ lemdeɣ si teɣrit. Ɣef lhemm ay ixef ur ttnadi, ufiɣ ddunit d timeɣrit. Ɛadel, sagi nukan akken tebɛu ula d kečč s imeslayen-agi, neqqim dagi ur nettruḥu ara. Akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen igerrzen, zzuzen-daɣ ula d keččini s imeslayen-ik. Akka ad twalam wigi d imeslayen, ccna, d tamedyazt akken i d-nniɣ d inebgawen yellan yid-neɣ, ama d Waɛrab Meccuc, ama d Ɛadel Weld Yusef, syin akken ad nruḥ daɣen ar tiddukla tadelsant i ɣ-d-yerzan si Tqubɛin ad nkemmel, yeɛni, leqdic-nsen. Imi newweḍ-d seg llina, yeɛni, ar wass agraɣlan n tmeṭṭut, le 8 mars, nwala-d, yeɛni, leqdic daɣen d ameqqran, tefkam azal i tmeṭṭut ula d kenwi, Aɣilas, a wi yufan daɣen ad ɣ-d-tmeslayem ciṭuḥ ɣef leqdic i d-illan ass-nni. Bon, leqdic i d-illan ass-nni a Muḥ, Bon, nexdem l'exposition de livres, nexdem un gala artistique, anida participin aṭas ifennanen. Donc, ad sen-iniɣ tanemmirt, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Nexdem, nefka arrazen i les jeunes talents-nni i d-iffɣen di lkunkur-nni i d-nuder tout à l'heure, le 17 février iɛeddan. Nefka-yasen arrazen i wakken ad ten-nencourager, i wakken ad ddun di leqdic-nsen. Xaṭer nekkni d wagi i d lmeqsud-nneɣ di tazwara mi d-nexleq tadukli-nneɣ, i wakken ad nili ad sen-nettak afud i ilmeẓyen d-ttenkaren, bac ad ten-nɛiwen, bac ad d-afen kra bɣan ar ɣur-neɣ. Yeɛni ad afen xerṣum abrid aniwer ara rren. Abrid aniwer ara rren, wagi teḥsiḍ kan, ama di les vacances, ama di les week-ends. D'ailleurs, akkagi, les vacances-agi n tura, nhegga-d l'exposition du livre et la bibliothèque. Donc, i warrac merra iqqaren, neɣ yeɛni ma imezdaɣ n At Wagennun, neɣ xas d wid, ma ara ilin les vacances, yeɛni rzan-d ɣur-wen. Rzan-d, exactement, rzan-d ɣur-neɣ, bac akken ad, win yeḥwaǧen taktabt ad tt-yaf, win, voilà. Syin ɣur-s, donc, leqdic-nneɣ nekkni meqqer, ncallah, win ay umi nsiweḍ. Akka, yeɛni, ula d nekkini ttedduɣ, yeɛni, ad wen-d-seqsiɣ ahat d acu i tettheggim, mi qbel naweḍ ar wanect-agi-nni, ad d-seqsiɣ daɣen Yasin, nemmeslay-d, mi d-tennam xemmem lkunkur-nni, yeɛni, neɣ timzizzelt, yeɛni, ilemẓi, yeɛni, ifazen. Dɣa, ma yella nemmeslay-d ɣef wanect-agi-nni, leqdic-agi mačči kan kunwi i t-ixeddmen, imi ad nẓer ma yella nemmeslay-d ɣef la danse, neɣ ɣef ccna, neɣ ɣef tmedyazt, neɣ ɣef taklut, neɣ d amezgun, ahat mebla ccek, llan wid i yesɣaren, llan wid i yesselmaden dinna arrac imecṭaḥ, llan wid ahat d nutni les membres de jury, d iɛeggalen n les jurys dinna, wi yufan ad ɣ-d-temmeslay ciṭuḥ, win yeṭṭfen akk les ateliers-agi-nni, amek i d-yettili leqdic. Nekk ad d-zwireɣ dɣa i la musique, nɛedda ad d-ssilna ɣef gma-tneɣ Arab, iqqar bɣiɣ ad tɛelmeɣ la musique, dɣa atan ɛerḍeɣ-t-id ass-agi, ad d-siwleɣ daɣen i wagad akk yebɣan ad iḥfiḍen, ad d-nkumansi s le chant, yella Mass Sofiane Azwaw, d netta ara yeṭṭfen l'école de musique ara yilin, ncallah, deg wussan-agi ar ɣur-neɣ, dɣa, ncallah, ad yili le foyer de jeunes. Yella daɣen le théâtre, anda yella Mass Uqara. Yella iɛedda déjà, yesɛa taceqquft tettwassen mliḥ, dɣa ad teslimeɣ fell-as akka lweqt-agi, isem-as Docteur Bacha. Syin akin iḥbes, umbeɛd mi d-iwala l'association-agi irkelli, iwala une activité, iɛǧeb-as lḥal. Yebɣa ad d-yefk afud, iɛǧeb-as lḥal mliḥ mliḥ. Inna-k aql-i kid-wen, mi yella wacu teḥwaǧem, aql-i ad d-uɣaleɣ, aql-i ad d-uɣaleɣ autant que d ccix, iɛedda déjà jury dinna. Yella daɣen Lyas Ḥeddadu, d netta iɛedda jury dinna, yeɛni lmusiqa. Même netta ad yili à côté n Sofiane Azwaw. Wigi d, yeɛni wid ara yeṭṭfen l'atelier de musique. Yeṭṭfen l'atelier de musique, yella daɣen le dessin, ad d-ihder fell-as urfiq-iw Ɣilas. Ɣilas. Bon, ad kemmleɣ kan ɣef wawal n urfiq-iw Yasin Amuḥ, anida nesɛa, nniɣ-ak-d l'atelier de dessin, donc, ad t-yeṭṭef le jeune-nni i d-iffɣen di temzizzelt n le dessin, iɛeddan le 17 février, Mass Qasi Musa Ḥmed, d netta yeqqar di les Beaux-Arts, dɣa nproposi-yas, donc d netta yilin, ncallah, d aselmad i warrac, ara yeɣren dinna le dessin. La chorale, yella Mass Xlifa Arezqi, d netta i yeṭṭfen déjà igerdan-nni i participin di lkunkur, d netta i ten-yeṭṭfen, comme d arrac yesɣar di le primaire, di lakul. Voilà, donc, d wagi i d leqdic i d-nettheggi s tdukla-nneɣ. Akka, yeɛni, nekkini yeɛǧeb-iyi wawal, yeɛni, Yasin, mi s-yenna i Waɛrab, yeɛni, ad k-id-neɛreḍ. Ula d nekkini, yal tikkelt, yeɛni, ma d-rezzun ar dagi inebgawen neɣ d acu, qqareɣ-as, yeɛni, d tagnit i wakken daɣen ilmeẓyen ad myussanen, ad yili, yeɛni, un échange culturel gar inebgawen yellan dagini, tili tmusni, wa ahat i lmusiqa, wa deg imeslayen, wa deg umezgun, wa i wakken ad dduklen akk ilmeẓyen-nneɣ, wa ad ddun ɣer zdat. Ad nuɣal ɣur-k, Waɛrab, ad k-id-seqsiɣ, yeɛni, daɣen bla ccek, ahat akka keččini d yiwen icennun cceɛbi. Llant tmeɣriwin akka deg way tettekkiḍ, deg way tparticipiḍ? Bdiɣ Bdiɣ xedmen agala ɣur-neɣ deg Wasif. Uliɣ-d la première fois. Ḥku-yaɣ-d kan amek i tella i tikkelt tamezwarut, ahat tugadeḍ ciṭuḥ. Tugdi tella, tella. Tella? Ah, tugdi tella, tella. Tqellqeḍ ara? Aqelleq, tugdi, tirgigit. Mais akka, ilaq ad d-taliḍ. Ilaq. Izad wi izaden, eh? Akka. Izad wi izaden. Akka, tettawi. Akka, nuli-d, tɛedda akken ibɣa Rebbi kan. Telha, tgerrez? Cwiya, ça va. Ça va, ça va. S lxuf, s lxuf, yerna tɛedda akken, donc ad d-nini ça va. Ad d-nini ça va. Tin akken ur d-llant ara tmeɣriwin nniḍen? Ɛerḍen-iyi-d ussan i iɛeddan warrac, les étudiants, ɣer Tamda, ruḥeɣ cniɣ dinna. Amek tella l'ambiance, yeɛni? Mliḥ. Ah, mliḥ. Yeɛǧeb-ik lḥal? Yeɛǧeb-iyi. Akka. Mliḥ. Akka, dɣa, yeɛni, sya ar zdat ahat ulac yessewjad Waɛrab? Ad nessewjad, mi ufan akka, cwiṭ cwiṭ kan. Ilaq ara, ilaq taseddart, taseddart, axaṭer ccna d lebḥer wessiɛen. Ay akken tessneḍ, ay akken txedmeḍ, ad d-tafeḍ iman-ik ur texdimeḍ ara. Ṣafi, ilaq ad nruḥ kan yiwet yiwet, i wakken ad naweḍ. Ncallah, ncallah. Dɣa ula d keččini, Ɛadel, ahat, bla ccek, temmeslayeḍ ciṭuḥ seg linna, tenniḍ-d, bɣiɣ ad xedmeɣ taktabt, ahat anda ad tjemɛeḍ akk isefra-inek neɣ tamedyazt-inek. Yeɛni, kečč daɣen d yiwen i yebɣan ad txedmeḍ, yeɛni, l'album, imeslayen-inek, ahat d apruji, mi neẓra akka ula d keččini tmaleḍ ɣer ccna akka-gini, tikwal keččini tettunefk-ak, yeɛni, tegnit i wakken ad tecnuḍ, wi yufan daɣen ad aɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ. Tura, Muḥ, wagi d asirem, c'est automatiquement. Akka, ma ulac asirem ur nettidir ara. Oui, les poèmes-agi, ncallah, c'est bientôt, ncallah, nniɣ-ak llan déjà wagad imi xedmeɣ isental. Nous, je prépare daɣen akkin, bientôt, ncallah. Nniɣ-ak-id ma, surtout ma ufiɣ afus n lemɛawna, ça veut dire, je vais aventurer ɣer zdat, ad xedmeɣ, ncallah, l'album. U ma d yili daɣen akkin deg-s lxir, ad rnuɣ ad xedmeɣ un livre, c'est encore mieux. Imi d-temmeslayeḍ akkagi ɣef ccna, nniɣ-ak-id, il y a plusieurs fois akkagi, sɛuɣ tignitin, ttaliɣ-d sur scène. Bon, la première fois i d-uliɣ dinna ɣur-neɣ di taddart-iw. Sinna, keččini ur tesɛiḍ ara lxuf, a Muɛad? Ala, lxuf, wallah, ma sɛiɣ. Deg zur wudem-iw, nniɣ-ak. Nniɣ-ak sinna, lḥemdullah, ils ont m'encouragé dinna di taddart-nneɣ, xedmeɣ plusieurs galas dinna di taddart. Sin, llint-d tewwura, mon premier gala, yeɛni sur scène, à l'extérieur, c'était à Bouzguane, à Iloula Oumalou, avec la chanteuse Massa Bouchafa, il y a beaucoup d'artistes dinna. Xedmeɣ akked Maylas daɣen, akkin xedmeɣ yid-s le duo, di lgala deg At Weɛban, xedmeɣ deg At Ɛilem, xedmeɣ aṭas n Yeɛni, d ayen tura, yeqqim kan l'album, a Ɛadel. Wellah, ar d ayen kan, ak nettraǧu afus n lemɛawna. Ncallah. Ma yella-d ufus n lemɛawna, deg-s lxir, ncallah. Ncallah, ma yella nekkini ass-agi-nni ad farṣeɣ tagnit, imi telliḍ yid-neɣ tewwiḍ-d isefra-nni, ad farṣeɣ tagnit ad ternuḍ ad ɣ-d-teɣreḍ yiwen usefru, ma yella kra. Nniɣ-ak yella, si tazwara tenniḍ-d aṭas, Allah ibarek. Wagi, wagi qriḥ ara ujaxux. Ala, ala, vous t'inquiète pas. Nniɣ-ak-id wagi xedmeɣ-t, xedmeɣ-as la musique. Xedmeɣ-t d exclusivité mondiale, la Coupe du Monde nni iɛeddan. Xedmeɣ-t ɣef Lezzayer. Nniɣ-as Lezzayer ɛzizen. Nniɣ-as, efreḥ a Lezzayer s tumni n nnuba-m. Ssenjaq yeḍher deg ifassen n tarwa-m. Si ṣṣeḥra ar wedrar, cnan akk fell-am. Tamurt n leḥrar, aql-aɣ ar tama-m. Aṭas i s-yennan ur tettaweḍ ara. Ad s-iruḥ wemkan, ad trew taggara. Arraw-im llan, ẓewren din merra. Ssafren am ṭṭlam, tban tafrara. Deg-neɣ tettraǧuḍ ad nifrir lebda. Akka i tettarguḍ, ttkel aql-aɣ da. S wid tettɛuzzuḍ, lferḥ-im i d-yedda. Ad nruḥ ɣer Brizil, s ssenjaq deg ufus. S nnif ad nektil, tabxist ur txuṣ. Nbedd ur nettmil, tadukli d agus. Nban ur neshil, nettfennin ma drus. D kemm i d-yeggran, tiyaḍ ad tmetleḍ. Ad d-ḥyuḍ iẓuran, deg umezruy ɣlayeḍ. Arraw-im d itran, ɣer-sen i d-mmuqleḍ. Ad tettuḍ ay iɛeddan, asmi akken txaqeḍ. Arraw-is d itran, ula keččini d itri, Allah ibarek, di tmedyazt, akka, yeɛni, wagi d ayen, yeɛni, meslay-d, yeɛni, ɣef wayen yessewjad Ɛadel. Sin akin, Ɛadel, ulac akka, si ar zdat, timeɣriwin, neɣ les galas, akka, la poésie, neẓra tili même temzizelt la poésie, ur k-id-tusi ara akka tikti, akka tettekkiḍ? Ar tura kag ulac, ur d-iniɣ ur d-ufiɣ ara. Mais il y a un gala le mois de Ramadan, inchallah, déjà, ad d-iɛeddi deg-neɣ fell-aneɣ ṣṣeḥḥa d lehna, inchallah. Inchallah. Di lxayma, inchallah, on prépare, inchallah, ad iliɣ gar-asen, inchallah. Ad iliɣ comme chanteur et comme poète daɣen akkinna. Akka, dɣa ad d-uɣaleɣ ɣer Waɛrab, yeɛni seg dinna nesla-d snat tezlatin. Ur ẓriɣ ara DJ Riyam, yeɛni ma yesɛa l'extrait nniḍen ad s-d-nessemḥes. Nnger-im amek am teḍru, ad truḍ akken ira weḥd-m, akken nniɣ weḥd-i. Rɣu-nni nɣiɣ ad terwuḍ, deg unɣer terwuḍ, rɣiɣ ula d nekkini. Ɣur-m yakk ara d-rzunt, tuggadeḍ ad m-d-ḍrunt akken i d-rzant ɣur-i. Ɣur-m yakk ara d-rzunt, tuggadeḍ ad m-d-ḍrunt akken i d-rzant ɣur-i. Ay a nnger-im amek am teḍru. Ma tɣileḍ-iyi ad am-semḥeɣ, ur m-ttsemmiḥeɣ, ad teẓreḍ amek iga imeṭṭi. Si zik i kem-sseḍsayeɣ, ɣas ma yella ḥezneɣ, lferḥ-im ay d lferḥ-iw. Ama d tura aql-i ttaḍsaɣ, am kul ma muqleɣ deg-m tettxemmiseḍ. Ama d tura aql-i ttaḍsaɣ, am kul ma muqleɣ deg-m tettxelliṣeḍ. Ay a nnger-im amek am teḍru. Yeɛni, tanemmirt, bdit-agi, yeɛni, ad k-d-iniɣ l'album, nekkini yeɛǧeb-iyi mačči d kra, xas akka tmeẓẓiyeḍ di leɛmer, mi tmeqqreḍ di ccnawat-ik, deg uẓawan-ik, tanemmirt, a Waɛrab. Ad uɣaleɣ syin akkin ɣur-wen, Yasin d Ɣilas, seg dinna tella temsalt d Ɣilas neɣ Yasin, ɣef wayen i tessewjadem, bla ccek akka i d-yenna Ɛadel, illa-d waggur n Remḍan, atan ula d Ɛadel déjà iprogrammi, ma yella kra ad tprogramim daɣen ɣur-wen, ata. Donc, d acu n leqdic yettilin, neɣ ara d-yilin, suref-iyi, sya ar zdat, a Yasin neɣ a Ɣilas? Bon, ma tebɣiḍ, meqbel ma naweḍ ar Remḍan a Mumuḥ, nesɛa leqdic nekni nettheggi i le 20 avril. Le 20 avril. Ncallah, anida ara nesɛu l'exposition de la rockabilly, l'exposition artisanale, l'exposition de livres, un gala artistique, ncallah. Ncallah. Donc, défilé de mode, voilà, akka d-yenna urfiq-iw. Dɣa atan arfiq-iw Yasin yebda, ahat, leqdic. Leqdic, axaṭer d netta i ɣ-iṭṭfen la programmation akked inaẓuren, akked ifennanen, d netta i yettukelfen s wannect-agi di tdukla-nneɣ. U syin ɣur-s, donc, d Remḍan, akken i d-yenna gma-tneɣ Ɛadel, ncallah, d win aɣ-d-yafen lehna d lxir. D lehna d lxir, irkel agdud azzayri s umata. Nesɛa la circoncision igerdan imecṭaḥ. Ṭṭahara. Ṭṭahara neɣ lextana, akkagi ara d-iniɣ, ara nexdem en collaboration akked la piscine-nneɣ n At Wagnun. Donc, les inscriptions, ncallah, ad bdunt deg wass amenzu n Remḍan. N Remḍan. Le premier jour. Syin ɣur-s, donc, lextana ad tt-nexdem 27 di Remḍan, ncallah. Ncallah, ncallah. Nekkini, yeɛni, kan ad s-d-rnuɣ asteqsi, Yasin, meqbel ad nɛeddi ɣer wawal taggara, mi newweḍ ɣer taggara n tedwilt. A Yasin, ma txeddem akkagini, ahat akken i d-nniɣ di tazwara, keččini le coordinateur akk n tiddukla tadelsant-agini Tamusni. Ncallah, yeɛni, ad tzid tmusni yal tikkelt. Ur tettafeḍ ara akka uguren di l'organisation irkel? Neɣ deg uheggi? Mumuḥ, au contraire, ur nufi ara uguren. Lḥemdullah. Ass-ina aṭas n ṣṣeḥḥa. Imezdaɣ n tɣiwant-nneɣ, At Wagennun, i ɣ-ɛawnen, ama d l'APC, ama d ccɛeb-nneɣ, ama d leḥbab-nneɣ, ama d imeddukal-nneɣ, ama d les chanteurs, akken i d-yenna urfiq-iw Ɣilas, xas ulac dɣa vraiment aṭas n tedrimt, mi nettaf-iten, ttasen-d, ttɣennin, ttɛawanen-aɣ, xas ulamma mačči s tedrimt, mebla ma nettu imezdaɣ-nneɣ daɣen, i ɣ-d-ifkan afud, ferḥen s wayen akka nxeddem, alors uguren, ncallah, pour l'instant, nufi ara, u ncallah ur nettaf ara. Ncallah. Ma d leqdic, akka d-yenna urfiq-iw, le 20 avril, nettheggi-d ahil d amerkanti, anda llan aṭas n lecɣal. Mazal daɣen lextana-agi n 27 Remḍan. Aql-aɣ ad d-nsewjad ayen ara yesferḥen irkelli taɣiwant-nneɣ, même anda nniḍen, ncallah. Ncallah. Ula d nekkini ɣas yagi s-nini i wat Wagennun, i ken-yettɛawanen, i iqeddcen yid-wen, tanemmirt-nsen d tameqqrant i kunwi d kunemti i ɣ-d-yettwalin lawan-a. Newweḍ-d ɣer taggara n ttiɛad, nettruḥ ara kan akka, mebla ma nefka awal taggara i inebgawen yellan yid-neɣ, ad zwireɣ yis-k, a Waɛrab, d acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Awal-iw taggara, a Mumuḥ, ak-iniɣ tanemmirt i kečč ɣef leɛraḍa-agi. Tanemmirt i les caméramans-agi i ɣ-d-izzin. Tanemmirt i usufeɣ n tedwilt, Mass Anis Ḥaǧuǧa. Tanemmirt, ad siwḍeɣ sslam i wigad akk i yi-ḥemmlen. Ad sen-iniɣ ma tellam taqbaylit ad tili, ma teddam tamaziɣt ad tennerni. Ncallah. Tanemmirt-ik ɣef yimeslayen-ik, a Waɛrab. Ɛadel, i keččini d acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Awal-iw n taggara, ak-iniɣ tanemmirt tameqqrant i keččini, Mumuḥ. Tanemmirt i l'équipe technique, le réalisateur-nneɣ Anis Ḥaǧuǧa, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant daɣen akin. Tanemmirt akk i widak iqeddcen di tilivizyu-nneɣ n wis rebɛa. Syin awal-iw, ad sɛeddiɣ sslam, bien sûr, i la famille-inu, i taddart-iw en général, i tmeṭṭut-iw, i yelli, bien sûr, daɣen iḍulan-iw. Syin, je vais remercier kan, uqbel, bla ma ttuɣ, le président d'association n taddart-inu, l'association Asilel, ɣef uqerruy-ines imḍebber, Mass Azeggaɣ Bussaɛd, akked wagad i t-yettɛawanen. Akka. U bla ma ttuɣ daɣen akinna yiwen umeddakel-iw mliḥ mliḥ d arfiq-iw, Kamal Kwansiku, i comité di Ḥesnawa, ad s-ssawḍeɣ sslam. Akka, Ɛadel, tanemmirt-ik i keččini. Syin akin, nezzi ɣur-k, Yasin Muxtar, i kečč acu ara ɣ-d-tiniḍ di taggara? Nekk awal-iw n taggara, ad wen-d-iniɣ aṭṭak n ṣṣeḥḥa imi ɣ-d-tɛerḍem ar dagi, aṭṭak n ṣṣeḥḥa i l'équipage n TV4, bla ma ttuɣ wigad akk i ɣ-d-yettwalin, akked ad sellmeɣ akk ɣef At Wagnun, ɣef Tqubɛin, bla ma ttuɣ la présidente l'association, Madame Kettab, c'est vraiment dommage truḥ en formation, ur telli ara gar-aneɣ ass-agi, ttakeɣ-as aṭas n sslam. Nettat ad s-iniɣ aṭas ṣṣeḥḥa, vraiment tefka-yaɣ-d, akken qqaren, lkuraj d uzzal, swayes ara tqablem. Swayes ara nqabel, swayes nettwali l'association-nneɣ ad truḥ mbaɛid, ncallah. Nessaram ad nessiweḍ ɣer lebɣi-nneɣ, ncallah. Ncallah, ncallah, tumneḍ lebɣi-nwen. Ula d nekk ad s-iniɣ tanemmirt ɣef leqdic yettilin. Ɣilas, i kečč acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ak-iniɣ a Muḥ, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-inek, tanemmirt akk i yimsefliden d-iddan yid-neɣ akka mi tura. Tanemmirt i l'équipage umaṭṭaf neɣ tiliẓri tis rebɛa s tmaziɣt. Ad sen-iniɣ i wat Wagnun tanemmirt-nsen, axaṭer d nutni i yellan deffir, d yis-sen i nella, yis-sen i d-nebḍer dagi. Tanemmirt akk i wagad i ɣ-ittɛawanen, i wagad i ɣ-d-ittarran i teɣri. Le PAPC-nneɣ, Mass Ḥaǧi Muḥemmed Saɛid, chef de daïra, la sûreté de daïra, Monsieur Deḥman, irkel imezdaɣ n At Wagnun s umata, Leqbayel merra, agdud azzayri s umata, donc, sɛeddaɣ-asen akk sslam syagi sɣur-k a Muḥ. Tanemmirt-ik. Anɛam, a Wara. Ad s-iniɣ tanemmirt i DJ Riyam. Tanemmirt i DJ Riyam. Bra ḍerwa-inek ass-agi-nni. Akka, a Wara, nekk la wen-d-iniɣ tanemmirt i kunwi i ɣ-d-icebbḥen ass-agi taqaɛet-nneɣ. Kunwi d kunwi i ɣ-d-iṭṭafaren, la wen-d-iniɣ tanemmirt imi tellam yid-neɣ, s-iniɣ kan tanemmirt i terbaɛt tatiqanit, ama d les caméramans, ama d les techniciens de son, suffɣen-aɣ Anis Ḥeǧǧuǧa, tarfiqt-nneɣ Ḥefṣa Nwal, DJ Riyam, ula d nekkini ad s-iniɣ tanemmirt mi telliɣ yid-neɣ. Ad wen-d-iniɣ kan ad ken-id-smektiɣ i wid yeṭṭafaren tidwilin n tilivizyu-nneɣ n wass rebɛa n tmaziɣt. Win yebɣan ad iwali tidwilin-nneɣ, ma yella ur tt-yeḍfir ara, ad tt-yetbeɛ f ttawil n l'internet, neɣ ttawil l'email, www.untv.dz, neɣ tawriqt n Facebook, chaîne 4, tella daɣen tedwilin-nneɣ f YouTube, udem ur ruḥent, ama kunwi inebgawen-nneɣ, ama d leḥbab-nwen i bɣan ad tent-walin. Yeqqim-iyi-d kan ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ad nettemlil di ttiɛadat nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar timlilit.